Nyob zoo hnub no kuv los hais ob peb los rau peb cov Hmoob uas qhuas qhuas tias Nyab Laj zoo zoo no na yom. Nyab Laj zoo zoo ho Hmoob mas phem li ub li no no yom. Peb cov Hmoob mas pom Nyab Laj, Nyab Laj pom tias yus yuav ua tau twm laij liaj rau lawv mas Nyab Laj pub pub rau yus mas yus qhuas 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 tias Nyab Laj zoo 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 npaum ub npaum no. Thaum peb nyuam qhuav tuaj rau qab teb no ces kuv coj kuv tsev neeg peb mus nrhiav liaj nrhiav teb cog qos ntoo, ces ib xyoos peb thu tau li 100 mus txug 90, 90 hab 100 txheeb kiv qos nyoos rau Nyab Laj. Ces thaum ntawd mas Nyab Laj zoo heev rau yus. Nyab Laj mas koj mus txog tom Nyab Laj tej tsev kuav mas Nyab Laj hais lus luag quas ntxhi rau yus. Nyab Laj tias, xyoo no koj puas txais nyiaj lawm? Txais npaum twg tau tag nrho na. Txais ob peb hnub mam muab qos rau kuv xwb. Nyab Laj mas zoo heev, Nyab Laj muab hlo tej thoob dlej rau yus, coj lug haus li. Tab sis yus yeej paub Nyab Laj lub qe hais tias Nyab Laj pom thaum yus tseem ua tau twm laij liaj rau lawv, yus tseem muaj khoom coj mus tshawb nqa lawv ces Nyab Laj thiaj li ua zoo zoo li ntawd rau yus. Tab sis yog peb cov Hmoob uas muaj ntsis tsuam pes tsawv na, tsis paub Nyab Laj lub qe na, mas tej zaum nej qhuas Nyab Laj heev ub, nej tias ub Nyab Laj mas zoo tiag tiag, Nyab Laj mas zoo tshaj peb Hmoob, Nyab Laj mas pub yam ub yam no rau yus, ho Hmoob mas Hmoob tsis pub li ntawd rau yus. Cov tsuam tsuam ces yeej hais li ntawd. Tab sis kuv qhia rau nej tias thaum kws koj tsis muaj dab tsi coj mus tshawb nqa Nyab Laj nplua nuj, koj ua tsis tau twm laij liaj rau Nyab Laj, twb Nyab Laj tseem ntsia koj thiab. Ho peb Hmoob mas peb Hmoob pub tsis tau rau qhov peb Hmoob tseem txom nyem, yeej tsis muaj ib pob ib thooj coj los khaws cia, coj los pub rau sawv daws. Peb Hmoob khwv ib hnub noj ib hnub, muaj tej cov qheb haj thiab los qheb yam txom txom nyem pib yam pib ntawm ntug cub los xwb, ces peb Hmoob thiaj li tsis muaj, pub tsis tau rau sawv daws. Tab sis thaum nej raug kev txom nyem, raug kev ploj kev tuag mas peb Hmoob yog cov kws sawv los ntag, sawv los mus nta nej ntag, los mus ua zaub ua mov ua kav xwm, taub hau ntub tag pab nej ntag. Peb Hmoob mas zoo li ntawd, yeej sib pab nej kawg lub dag lub zog li ntawd. Tab sis nej ho hais tias Hmoob phem, Hmoob tsis zoo npaum Nyab Laj no thiab mas, kuv pom tau tias nej ruam heev na. Pom tau tias peb Hmoob nej ruam dhau lawm. Los txog nim no kuv tsis muaj, kuv tsis ua qos lawm ces kuv tsis muaj nyiaj, tsis muaj qos pub rau Nyab Laj lawm, ces Nyab Laj puas saib kuv lawm? Nyab Laj tsis saib kuv lawm lauj. Kuv mus txog tom Nyab Laj cov tsev kuav Nyab Laj tsis muab dej rau kuv haus lawm, Nyab Laj tsis hu luag ntxhi kuv lawm. Tej thaum koj mus yuav khoom tom Nyab Laj koj tsis nyiaj Nyab Laj tseem dub dub muag rau koj thiab na. Nyab Laj tseem tshua ntia koj cov nyiaj thiab xwb na, twb tsis hais luag ntxhi rau koj li puag thaum ub koj tseem muaj khoom zoo pub rau Nyab Laj, khoom tshawb Nyab Laj, koj tsis zoo li thaum koj tseem ua tau twm laij liaj rau Nyab Laj lawm na. Ces peb Hmoob tes tsuam tsuam ces thaum zoo li ntawd ces qhuas tias Nyab Laj mas zoo tiag tiag, pub yam ub yam no rau yus. Tab sis kuv yog ib tug neeg uas paub Nyab Laj lub qe zoo, kuv yeej tsis tau qhuas Nyab Laj ib qho los li. Kuv yeej qhuas tias peb Hmoob mas zoo tiag tiag. Peb Hmoob mas koj mus txog qhov twg mas koj yeej kaj siab xwb. Thaum ub kuv mus, kuv los tom dab so los kuv los lig lig twb 7 teev twb tsaus ntuj ib pliag lawm, kuv mam li los tod los. Ces twb lig lig li ntawd lawm ces kuv mus noj fawm ntawm ib tsev Hmoob. Ces Hmoob tias koj yuav mus qhov twg cas koj noj fawm lig luaj? Ces kuv tias kuv yuav mus tshaav tsog no Hmoob, tshaav tsog dleb dlhau lawm lub sij hawm no lig heev lawm ces koj nrog peb pw ib hmos kaj ntug tso mam mus. Ces kuv tias ua tsaug, ua tsaug nej cov lug zoo los nej txoj kev hlub, tiam sis kuv twb npaj mus lawm ces cia kuv mam mam mus. Mus txog tej zaum 9 teev 10 teev thiab txog lawm. Hmoob mas zoo li ntawd lauj. Hmoob txoj kev hlub mas zoo li ntawd lauj. Hmoob pom koj txom nyem, Hmoob pom koj taug kev deb, Hmoob cheem koj so hauv Hmoob tsev lauj. Nyab Laj koj sim mus saib mog, Nyab Laj puas yaum koj pw ib zaug hauv Nyab Laj tsev li? Nyab Laj puas pom hais tias koj yuav mus kev deb mus so hauv Nyab Laj? Txhob npau suav, txhob npau suav, hais rau nej tias txhob npau suav. Thaum ub muaj ib tug kwv tij, kuv hnov tias muaj ib tug kwv tij tuaj ua zog rau pem Haj Noim, ces Nyab Laj noog nws ces nws tias nws tsis muaj ib tug kwv tij nyob qhov twg li, nws ib leeg nkaus nkaus xwb. Tej zaum nws xav li, nws hais li ntawd nws xav tias yog hais li ntawd mas yus ib leeg xwb mas tej zaum Nyab Laj yuav pab yus, yuav hlub yus. Tau tsis ntev tom qab Nyab Laj tuaj fuab yawg nyiaj uas yawg khiav ua puab tais zawm nroj tag. Ces kuv qhia rau nej tias Nyab Laj yeej tsis hlub koj ib zaug li na. Nyab Laj hlub thiab pom koj thaum koj tseem ua tau tim laij liaj rau lawv xwb na. Thaum koj tsis muaj nqe rau Nyab Laj ces koj tag nqe rau Nyab Laj, Nyab Laj tsis ntsia koj, Nyab Laj tsis saib koj ib zaug. Tab sis peb Hmoob mas yeej tsis li ntawd. Peb Hmoob mas thaum koj muaj nyiaj thiab tsis muaj los yeej hlub li ntawd. Thaum koj muaj nyiaj los Hmoob yeej hlub koj. Thaum koj tsis muaj nyiaj, koj txom nyem quaj ntsuag los Hmoob yeej tseem hlub koj li qub li ntawd. Hmoob txoj kev hlub mas yeej tsis hloov. Mas kuv pom Hmoob mas Hmoob zoo tiag tiag. Hmoob tsis muaj qhov phem na, Hmoob zoo tiag tiag. Ho nej cov qhuas qhuas Nyab Laj, thov kom nej ntse me ntsis thiab na.